Si penakan kebaktinta ras kita rende i bas Kitab Ende-Endenta nomor 308, si pemena kari ras si peteluken. Guna ngalo-ngalo Kata Dibata, ras kita ertoto, ertoto kita. Tuhan, Dibata Bapa kami si ni Surga, isehken kami bujur man bandu. I bas wari si sendah pe ate kami megiken sada bagin i bas pustakandu si badia nari. Kamlah tetap si ersukuten pemena ras pendungina pe, o Bapa. Gelahna pe banci katandu e banci ibegiken kami, tangkas pe man kami, guna banci ipakeken kami bas kegeluhen kami si tep wari. Kemahenndu pe si ngamburken katandu, Kam si nemisa alu KesahNdu si Badia, gelah katandu e tuhu-tuhu banci erguna man kami. Terpuji gelar Tuhan i bas ingan si meganjangna. I bas Yesus Kristus seh kami ertoto man bandu. Amin. Seh kita ngoge Kata Dibata si pemena, si buat i bas Amos, Amos 5 ayat 6 seh 14. Amos 5 ayat 6 seh 14, bagenda Kata Tuhan, iogeken kami man banta kerina. Dahilah Tuhan, maka kam nggeluh, adi lang, desken api si gurlah me Ia, maka meseng ibahanna bangsa Israel. Meseng me anak kuta Betel ipan api e, janah ise pe la ngasup nimpetisa. Cilaka me kam, o kam si nalihken kebujuren si pentar jadi nggeduk, dingen ndampesken kebenaren ku taneh. Tuhan kap si njadiken bintang-bintang, bintang Kartika ras bintang Timur. Isalihkenna kegelapen jadi suari, suari jadi berngi. Ilebuhna lau lawit, jenari iamburkenna ku doni. Gelarna e me kap Tuhan. Kalak si bisa ikernepkenna, benteng-bentengna iradaskenna. Segat atendu man kalak si pang alu terus terang mandang kam, dingen nembeh atendu man kalak si nuriken si tuhu-tuhuna si bas pengadilen. Kalak si musil-musil itindihndu, janah ipaksandu ia mereken pagena. E maka aminna enggo ipajekkenndu rumahndu alu gedung batu, labo pagi kam ngianisa. Enggo pe isuanindu peken anggurndu si mejile, labo pagi inemndu lau anggur e. Kueteh nge uga belinna dosandu, janah uga lalana kejahaten si ilakokenndu. Kalak bujur itindihndu ngalo duit si sip kam, janah iolang-olangindu kalak musil maka ola datca kebujuren i bas pengadilen. E maka i bas paksa si bage, sip saja kalak pantas sabap paksa jahat kap e. Daramilah si mehuli, ola si jahat, maka kam nggeluh. Adi bage Tuhan Dibata si Mada Kuasa tuhu-tuhu rembak ras kam, bagi si ikataken rusur. Seh jenda pengogenta, siterusken ngoge Kata Dibata bagin si peduaken si jadi bahan khotbahta, si nibuat i bas Matius 12 ayat 15 seh 21. Matius 12 ayat 15 seh 21, bagenda nina Kata Tuhan. Persuruhen pilihen Dibata. Kenca ieteh Jesus sura-sura kalak Parisi e, lawes Ia i bas rumah pertoton kalak Jahudi e nari. Nterem kalak ngikutken Ia, ipepalemNa kerina kalak si penakiten. Jenari ipersingetiNa gelah man ise pe ola ituriken kerna Ia. Si enda jadi gelah seh kai si enggo ikataken Dibata arah Nabi Jesaya, nina, "Enda me persuruhenKu si enggo Kupilih. Ia me si Kukelengi dingen si ngena ateKu. Kubereken me KesahKu man bana, janah ia me si meritaken kebujurenKu man kerina bangsa. Tapi labo ia pagi rubat ntah serko, bage pe labo ia ngerana alu sora megang i pasar si meriah. Buluh si enggo peltuk la ipekelkenna, lampu si milep-ilep la inempetina, la ia erngadi-ngadi seh menang ibahanna keadilen e. Janah i bas ia me kerina bangsa-bangsa erpengarapen." Seh jenda Kata Dibata. Syalom ras mejuah-juah man banta kerina. Senina turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, bahan khotbahta enda la terlepas i bas sada kerangka, emkap Matius 12 ayat 1 seh 14. E maka kari siterusken Matius 12 ayat 15 seh 21. Mari siperdiateken lebe i bas Matius 12 ayat 1 kari seh 8, jenda ituriken kerna uga kin i bas wari Sabat. Rikutken ras undang-undang agama Jahudi, maka adi wari Sabat la banci erkai pe, bage me pengakap i bas kalak Parisi paksa sada e. E maka kejadian enda, kenca mentas ajar-ajar ras Tuhan Yesus, paksa sada e melihe ia, iputikkenna gandum, ipanna, perban melihe ia. E maka kalak Parisi protes. "Engkai maka ipanndu gandum i bas wari Sabat?" Jadi, i bas kejadian enda, leben ajar-ajar ras Tuhan Yesus erbahan sada kejadian, e maka protes kalak Jahudi, rikutken undang-undang agama. E maka siterusken i bas ayat 9 seh 14, e maka perikopna je kerna sekalak mate serapen tanna sembelah. Tebung sada i bas rumah pertoton, e maka nungkun lebe kalak Jahudi. Adi nina je, "Rikutken undang-undangta banci kin ipepalem kalak sakit i bas wari Sabat?" Bage me nina penungkunen i bas rumah pertoton e man Tuhan Yesus. Jadi reh nina Jesus nina, "Adi lit sekalak i bas kam ndabuh biri-birindu ku bas lubang si mbages i bas wari Sabat, tentu itangkapndu dingen ipedaratndu biri-biri e." Jadi antusenna makana i bas wari Sabat banci ilakoken pendahin erdalanken keleng ate. E maka ipepinterna tan si serapen tanna ndai, jenari sehat ia. Jadi terbalik. Si pertama ndai kejadin lebe makana murid-murid Yesus man i bas paksa wari Sabat, man gandum. Kejadin si peduaken enda nungkun ka kalak Parisi, maka iban Tuhan faktana, ipepalemna sekalak mate serapen tanna i bas wari Sabat. Dua-duana enda em sada mengalahken undang-undang i bas kalak Parisi. E maka ayat 14 kari ikatakenna makana je arih-arih kalak Parisi guna munuh Yesus. Nah, e merikutken arih-arih enda maka muncul ayat 15 nina, kerna persuruhen pilihen Dibata. Temata sendah persuruhen pilihen Dibata. Ayat 14 ndai nina, ndarat kalak Parisi e arih-arih ia guna munuh Yesus. Siterusken ayat 15 nina, jenari kenca ieteh Yesus sura-sura kalak Parisi e, lawes ia i bas rumah pertoton Jahudi nari. Kai ertina antusenna si enda? E maka persuruhen pilihen Dibata. Mengalah ia. Labo situhuna Yesus mbiar ancamen kalak Parisi, lang. Tapi menghindar ia ntah pindah tempat ia, guna menghindari konfrontasi, berdebat ras kalak Parisi. Jadi pemena lebe persuruhen Dibata, pilihen Dibata, harus lit sipat mengalah. Ayat 16, jenari ipersingetina gelah man ise pe ola iturikenna kerna ia. Persuruhen Dibata si peduaken emkap harus me terukur. La sura-surana ncandatken pujin. Bahkan banci kataken je Yesus melarang kalak si pepalemna i bas peningkatan nari guna nuriken ia. La ia je egosentris. Bage me kira-kira. Jadi, banci sikataken maka ayat 16 enda persuruhen Dibata, emkap kalak si meter ukur. E maka siterusken ayat 17, jenda me sidah gelah kai si enggo ikataken Dibata arah Nabi Jesaya. Jadi banci kari enda dikataken nubuaten Nabi Jesaya, sibaca kari Jesaya 42, ayat 1 ras seterusna. E maka ayat 18 nina, "Enda me persuruhenku si enggo kupilih. Ia me si kukelengi dingen si ngena ateku. Kubereken man bana kesahku, janah ia me si meritaken kebujurenku man kerina bangsa." Ayat 18 enda nuriken makana sada nubuaten Jesaya kerna lit pagi sekalak si lebihen asangken kerina manusia i doni enda, emkap Mesias. Enda me nubuaten Jesaya kerna persuruhen Tuhan, Mesias. E maka Dibata mpertandaken anakna, persuruhenna Jesus, Mesias. Sabna adi i bas nubuaten, biasana bas kalak Israel, nubuaten e kalak Jahudi istimewa kal. Banci kataken kedudukenna galang i bas kegeluhen kalak Israel. E maka nubuaten enda ipetangkas, igenapi nubuaten Jesaya arah Tuhan Yesus Kristusta. Siterusken ayat 19 nina, "Tapi labo pagi ia rubat ntah serko, bage pe labo ia ngerana alu sora megang i pasar si meriah." Persuruhen Dibata si seterusna emkap lemah lembut. La ia berteriak, la ia artina nggit rubat, la pekulah-kulah, ertorosen. La bagi kalak Parisi ndai si ngerana keras, ngerana alu sora megang, pekulah-kulah. Tapi Yesus mengalah, ntah pe dengan lembut hati. La ia nggit berteriak ntah pe serko. Seterusna, siterusken ku ayat 20 nina emkap, "Buluh si enggo mbeltuk la ipenggelkenna, lampu si milep-milep la inempetina." Seterusna, persuruhen Dibata emkap sabar, mbelin kesabarenna. Kata buluh si enggo mbeltuk, ntah pe lampu si milep-milep, seri antusenna, seri pengertinna, metafora i bas kalak si tuhu-tuhu lemah kal i bas kegeluhenna. Buluh si enggo mbeltuk, enggo banci, patahken pe enggo banci begitu. Lampu si milep-milep, sempul saja, uf, dingen enggo padam ntah pe mate. Kalak si lemah, maksudna, adi iperlemah, semakin lemah. Lampu si milep-milep, adi sempul saja, jadi nggeluh, mate, nggeluh. Nggeluh gunana kal situhuna. Tapi bage pe, nina Tuhan Yesus, la inempetina. Ia la ngari-ngari seh menang i bas keadilen e. Jadi, perasa enda emkap metafora kalak lemah pe ikelengi Tuhan Yesus. Uga kin kalak lemah enda, melala situhuna kal kalak lemah. Baik lemah secara fisik, ekonomi, secara status, ntah pe lemah secara rohani. Lemah secara fisik dingen banci saja sakit, ntah pe cacat. Lemah secara ekonomi mungkin saja paksa gundari buaten nggeluh, La melit, ntah pe banci kataken musil, mesera, ntah pe lemah i bas status ntah keduduken. Jadi suruh-suruhen sa kita rusur, jadi juak-juak. Golongen si la iperhitungken i bas masyarakat. Bage pe lemah secara rohani, si kita kalak perdosa, ntah pe rusur kerasuken, kena guna-guna, kataken lemah. I bas kelemahen e Dibata hadir. Kekelengen Tuhan, i bas kelemahenta, la kita itolak, tapi iterima i lebe-lebe jelma si nterem. Guna e maka Tuhan Yesus menguatkan kita, ihibur, iterima, iampuni, bahkan ibahan Tuhan kita meherga i bas doni enda. Jadi antusen ayat 20 enda makana uga pe keduduken, uga pe status, uga pe lemahna kita, ula kita takut, ula kita mbiar. Makana Tuhan lit si nampati kita. La ipediatna kita kote, amin pe enggo lemah kita, tapi tetap iterimana kita. Adi sinin ka i bas Matius 11 ayat 28 kam katakenna kap je, "Marilah kam kerina si berlatih dingen beraten, maka Kubereken pengadi-ngadin man bandu." I bas Matius 11 ayat 28. Ngatakenca i bas perikop e makana kerina kalak si latih ras beraten, ibereken Tuhan penguaten, ibereken Tuhan pengadi-ngadin si teneng, si mehuli. Uga pe lemahna kita berharga di mata Tuhan. E maka siterusken ku ayat 20b nina, "Layar ngadi-ngadi seh menang Tuhan ibahanna keadilen e. Layar ngadi-ngadi seh menang ibahanna keadilen e." Kai antusenna enda? Persuruhen Tuhan emkap melayani, ntah pe ndalanken tugas rikutken ras aturen hukum-hukum kebenaran Kata Dibata. Persuruhen Tuhan alu itemani Kesah Si Badia nggit ndalanken tugas amin pe mberat. Hukum Kristus keadilen pasti menang erkiteken mengadili Tuhan Yesus alu kebenaran Kata Dibata. E maka seterusna ayat 21 nina, "Janah i bas Ia me kerina bangsa-bangsa erpengarapen." Jadi persuruhen Tuhan pe harus mereken pengarapen man kalak jelma si nterem. Arah kata-katana, arah bahan khotbahna misalna, mereken pengarapen, semangat si mbaru man jelma si nterem. Em ayat 21. Jadi, senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus Kristus, persuruhen Dibata ningen e, adi kalak Karo biasana kataken persuruhen juak-juak ning bagi juak-juak. Artina, lit tuanna, kai suruh tuan e juak-juak e ndalanken, ntah si la mehuli, ntah pe si mehuli, harus ndalanken. Persuruhen Tuhan ningen e, lit tuanta ise, tuanta, Dibatanta, Tuhan arah kelah ngena Tuhan Yesus Kristus. Kita persuruhen Tuhan ndalanken pasti si ngena ate Tuhan, si mehuli. Adi manusia juak-juak banci ndalanken, banci denga si la mehuli idalankenna. Tapi persuruhen Tuhan harus ndalanken si mehuli, si ngena ate Tuhan. E maka, sekalak persuruhen Tuhan, pilihen Tuhan, persuruhen pilihen Dibata, lit ia erat hubungenna, relasina ras Dibata. Lit ia istimewa kal hubungenna i lebe-lebe Dibata. Bage me ia persuruhen Tuhan. Invokasiota nuriken kerna Nabi Juna, sekalak persuruhen pilihen Dibata. Ituriken kerna paksa sada e isuruh Dibata ia ku Niniwe guna mpersingeti kalak kuta e erkiteken melala enggo dosa ntah pe salahna. Tapi Nabi Juna labo ia ku Niniwe, lawes ia kuta Jope, jenari nangkihina sada kapal nyebrang tena ku Spanyol. Artina Juna ngelak atena i bas persuruhen Dibata nari. Jadi banci sidah i bas ia ngelak enda ndai, tupung bas kapal, reh angin ras galumbang, si menam artina kapal e erbanca enggo pecah atena. E maka ipindo Juna, "Embakken saja ku lau lawit enda. Aku nge si ersalah." E maka iembakken kru ntah pe awak kapal ia ku laut. Jenari itelen nurung ia si mbelin, 3 wari 3 berngi ia i bas beltek nurung. E maka bas beltek nurung ka ia ertoto, mindo perkuah ate Tuhan, gelah ialemina dosana. Jadi, Kenca ipedarat Dibata i bas beltak nurung nari, erpadan ia rikutken ras jadi persuruhen Dibata. Jadi Nabi Juna emkap erlajar i bas kesalahenna. E maka seterusna i bas bahan ogenta ndai, isingetken ka kerna persuruhen Dibata si peduaken, emkap Nabi Amos. Amos enda erdahin paksa si e emkap i bas kerajaan Raja Uzia i Jehuda ras kerajaan Yerobeam i bas kerajaan Israel. Sabap paksa sade kerajaan Israel terpecah menjadi dua. E maka tupung si e kerajaan e ndatken sada puncak kejayaan. Sabap enggo melala daerahna. Masyarakatna pe enggo banci kataken makmur. Tapi kecibal kegeluhenna meluat. Kalak bayak nokohi ntah pe dedehi kalak si musil. Ersembah nge tempa rusur ku Rumah Pertoton ntah pe ku Betel. Tapi perbahanenna macik. E maka nembeh ate Dibata, e maka suruhna Nabi Amos gelah mpersingeti bangsa e gelah jera. Lit denga pengarapen nina Dibata, kataken man bangsa e, megelahna robah ia, jenari pagi kupasu-pasu ia. Bagenem tokoh si peduaken Amos i bas persuruhen Dibata. E maka si peteluken ndai, emkap persuruhen Dibata, Tuhanta Jesus Kristus i bas Matius 12 ndai, ayat 5 sampai 21. Kesimpulenna, emkap sekalak persuruhen Dibata, lit piga-piga je. Pemena lebe persuruhen Dibata, baik i bas gereja GBKP-nta. Labo jabaten pendeta, pertua, diaken, emeritus, labo e persuruhen Dibata ngenca. Jemaat biasa pe kita. Baiklah kataken kita tim song leader, tim pemusik, ntah pe tim koor, pengurus kategorial, pengurus PJJ, tim yayasan ras si debanna pe. E pe banci kataken persuruhen pilihen Tuhan. Adi lit syarat ntah pe ciri-cirina si pemena lebe, maka ieteh min maka persuruhen Tuhan enda emkap Dibata si memilih, Dibata berotoritas. Si peduaken, persuruhen Tuhan nggeluh kegeluhenna bagi si ngena ate Tuhan. Kegeluhenna berkenan i bas Tuhan. Bage maka persuruhen Dibata. Si peteluken, persuruhen Dibata la banci lang harus nggeluh i bas Kesah Si Badia ntah pe Roh Kudus. E maka persuruhen Tuhan labo pendeta, pertua, diaken, emeritus. Kerina kita enda persuruhen Tuhan. Tapi sieteh maka persuruhen Tuhan emkap Tuhan si milih kita, Tuhan si prioritas. Kegeluhenta nggeluh kita bagi si ngena ate Tuhan. Ras pe nggeluh i bas Kesah Si Badia. Persuruhen Tuhan harus lebih dekat erat hubungenna, relasina ras Dibata. Kesimpulen si peduaken emkap persuruhen Dibata pang ngataken kebenaran, pang ngataken suara kenabian. Labo ngataken saja gelah kelak senang, gua gelah kukataken kari maka senang, amin pe salah. Ntah pe ngataken si muluk-muluk, si populer. Tapi pang ngataken kebenaran, amin pe lit resikona, ntah pe menyakitkan, ntah pe mengecewakan. Persuruhen pilihen Dibata labo perlu kal sipikirken, ialokenna ntah lang kari kata ia enggo sipeseh, labo perlu sipikirken e. Si pasti, persuruhen Dibata labo persuruhen manusia, me bage kin ia. E maka tugasta peseh kata e, soal bagikenna ras la bagikenna, em persuruhen Dibata. Adi usur kita ilantik ntah pe penangkuhen i bas kepengurusen i bas gerejanta, khususna GBKP, i bas liturgi la kam lit katakenna i bas Kolose 3 kali ayat 23. Ikataken panditanta tupung isalami ia, katakenna, "Kai pe ibahanndu, dahikenlah e alu tutus. Bagi kam erdahin guna Tuhan, labo guna manusia." Sekalak persuruhen Dibata ngaloken dahinna, ibahanna dahinna alu tutus. Labo guna manusia, tapi guna Tuhan. Enda kok labo asing man kita, kerina kita kepengurusen. Em tandana kita persuruhen Dibata. Si peteluken e maka persuruhen Dibata labo egosentris, labo nca bana nca pikirkenna. Labo kepentingan pribadina ngenca pikirkenna, tapi pikirkenna, dalankenna kerina kepentingan si nterem enda. Labo artina perlu ia ndatken pujin i bas kalak si deban nari. Labo pebayakna bana saja. Tapi persuruhen Dibata e harus menyenangkan hati Tuhan. Labo menyenangkan hati manusia. Ndatken pujin kam menyenangkan hati manusia. E maka lit laguna da kam, "Menyenangkanmu, senangkanmu, hanya itu kerinduanku." Persuruhen Dibata menyenangkan hati Tuhan si utamana, labo menyenangkan hati manusia. E maka kesimpulan si empatken kap persuruhen Dibata nehken pengarapan man kalak si deban kerina. Ayat 21, si terakhir ndai. Sababna pengarapan e, rikutken Roma 5 ayat 5, nina katakenna pengarapan itu tidak pernah mengecewakan. Sababna pengarapan e tuhu-tuhu erbanca kita semakin semangat mbaru. E maka harus kalak Kristen nggeluhlah i bas pengarapan. Roma 5 ayat 5. E maka persuruhen Tuhan harus mengalah, harus sabar, harus lemah lembut. Em kesimpulan si empatken. Si pelimaken, em kap lit sada ilustrasi ntah pe cerita kerna kalak man. Nina kam lit telu tipe kalak man enda. Kalak man lah istilahna. Man ningen e cari makan, bage labo man nakan. Si pemana lebe, kai nge banci kupan i bas wari sendah? Si peduaken, kai si ateku kupan wari sendah? Si peteluken, si apai nge ateku kupan wari sendah? Uli kami, sada ndai kai ateku banci kupan. Si peduaken, kai ateku si kupan. Si peteluken, si apai si banci si kupan. Antusenna si pemena, kai banci si kupan ningen enda tentuna kalak si lenga tentu ndatna nakan. Cari pagi makan sore, sababna lenga tehna nungko ndat nakan e, maka lenga kai banci si panna pe lenga tehna, sanga lenga lit senna. Si peduaken e maka kalak si sederhana. Kai si ateku kupan, berarti enggo lit senna. Enggo banci atena tukur nakan, tapi bingung ia kai nukur nakan. Kai si man panganenna, bagelah kira-kira ia. Si peteluken emkap, ise ateku kupan. Emkap kalak jahat. Artina, dia merencanakan sesuatu, merancangkan suatu kejahatan, muat keuntungan si la mehuli i bas kalak si deban. Banci kataken mencari keuntungan di atas penderitaan orang lain. Em ia tipe si peteluken ndai. Si pertama, si peduaken normal, si peteluken ula kal kita bage. Ula makana kai pe ateta siban, ise ateku kupan wari sendah. Artina setiap wari ise ka nge enda sekali enda si man tokohenku, ise ka nge enda sekali enda si man bual-bualenku bage. Kesimpulan si pelimaken emkap persuruhen Tuhan la pernah merancangken kejahaten man kalak si deban. La pernah muat keuntungan atas penderitaan orang lain. Arah ilustrasi enda makana kita pe persuruhen Dibata kerina la sirancang kejahaten, tapi tetap kita ernalem man Tuhan. Sipindo gegeh man Tuhan, maka banci kita jadi persuruhen Dibata. Endam kata Dibata si sendah, Tuhan si masu-masu kita kerina, ras kita ertoto, ertoto kita. Bapa kami si ni Surga, sehken kami bujur man bandu, katandu enggo ibegiken kami pe, maka iajarindu kami arahken Nabi Juna, Nabi Amos bage pe Tuhan Yesus Kristus, si ngajari kami gelahna banci kami jadi persuruhen pilihen Dibata. Pengasup kami, Bapa, sampati kami, gelah kerina enda jadi man kami pe, reh eratna, reh hubungen kami, ras relasi kami ras Tuhan Dibata Bapa kami. Bujur Tuhan, i bas Yesus Kristus seh kami ertoto man bandu. Amin. Seh kita nehken persembahen pengataken bujurta. Sipuji Tuhan ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 343, ayat 1 kari ras si peteluken. Ya, oke. Mbulat ukurta, siendesken persembahenta man Tuhan. Toto kita. Bapa kami si ni Surga, isehken kami bujur man bandu, Bapa. Paksa si sendah banci ka kami nehken persembahen pengataken bujur kami man Tuhan. Ngaku kami, o Bapa, maka kai me si bereken kami enda langa bo mehuli, sentudu ras sura-sura Tuhan saja. Ajari kami, o Tuhan, maka i bas waktu-waktu si reh enda reh kami nehken persembahen pengataken bujur kami man Tuhan. Aloken Kam persembahen kami enda, o Tuhan, bagi bau si merim, si mehuli, si ngena ate Tuhan saja pe. Sitadingi pe bas kami, Tuhan, si jujurisa. Gelah banci arah sitadingi icukupi kami kerina keperlun kami. Pendahin kami pe, Tuhan, tetap si masu-masusa. Aloken Kam persembahen kami, reh kami i bas AnakNdu Yesus Kristus, pematang kegeluhen kami. Amin. Ras ka kita rende i bas Kitab Ende-enden nomor 102, ayat 1 seh kari si peteluken. Mari dage sipebulat ukurta, sisehken sapatta man Tuhan, ras kita ertoto-toto kita. Tuhan, Dibata Bapa kami si ni Surga, isehken kami bujur man bandu pe. Banci ka pe paksa si sendah, idungi kami ka pe kebaktin kami pe. Janah pe paksa enda sada sora kami ras sapat kami, o Tuhan, toto kami man Tuhan, si sembah kami i bas Yesus Kristus. Toto kami kerna gereja kami GBKP Puji Dadi. I bas PJJ Sektor Aquila seh ku Joshua pe. Tuhan tetap si masu-masu kerina ngawan i perpulungen Tuhan pe. Ipasu-pasu Kam kerina. Sebab orang tua kami si Saitun pe. Lah tetap ia sehat, tetap ia semangat pe. Sebab pe orang tua kami, teman kami Mamre perbapan pe. Lah banci ia jadi imam tengah jabu. Lah banci ibabana kerina kemberahen ras anak-anak pe jadi contoh teladan si mehuli bas jabu pe. Bage pe ertoto kami kerna Moria kami kerinana, janah banci jadi nande ingan tunande ingan penampat man kami Mamre, teman kami arih-arih guna muatken si mehuli. Anak-anak kami pe kerina PJJ Joshua seh ku Aquila, Tuhan si masu-masusa pe. Subuk pe gundari kitik denga, kam Tuhan si masu-masusa pe. Gelah banci ia lupa ngidat gedangna pe, lampas mbelin lampas gedang. La sepaksana pe pagi lampas kai meteh mehuli pe. Anak kami si sekolah denga pe gundari ras perkuliahen Tuhan si masu-masusa pe. Bereken gegeh kengasupen man bana pe. Gelah ngasup ia ngikuti persekolahenna ras perkuliahenna pe. Anak kami pe gundari si ndarami dahin pe Tuhan mekuah atendu. I bas perjuangenna pe ndarami dahin Tuhan si masu-masusa pe, gelah banci datna pendahin si mehuli pe. Bage pe anak kami si ndarami teman geluh pe bas gundari itotoken kami, ipasu-pasu kami, tetap jona gegeh petunjuk bas Tuhan saja, gelah ndatken ndarami temanna nggeluh si sentudu ras sura-sura Tuhan saja pe. Bage pe, o Tuhan, ertoto ka kami kerna kerina serayanNdu i bas serunggun kami Pujada enda. Toto kami man pandita kami pe ras naras sekeluarga Tuhan si masu-masusa pe. Gelah banci reh ngasupna ia pe ngepkep perpulungen Pujada. BerekenNdu gegeh kengasupen pe man bana, lako rukur mehuli guna ndalanken si mehuli si ngena Tuhan saja i bas tugasna sebagai pelayan. Bage pe ertoto kami kerna pertua emeritus kami pe, kerinana Tuhan si masu-masusa, i bas kinituanna pe Tuhan si jujurisa pe, pasu-pasu Kam kesehatenna pe, gelahna pe bas pemikir-pemikirna pe tetap iberekenna kengasupen ku gereja kami enda pe alu mehuli pe. Bage pe kami pertua diaken, Tuhan si masu-masusa pe, tetap ersada arih kami muat si mehuli si ngena Tuhan saja pe, i bas arih-arih kerina kami bereken Tuhan gegeh ras kengasupen pe. Bage pe ertoto kami kerna serayan anak-anakNdu pe si melayani bas pengurus PJJ, pengurus kategorial, bage pe tim ras yayasan kerina Tuhan tetap si masu-masusa ras jabuna ras keluargana kerina. Malem atena, o Bapa, bas pendahinna pe sekalak-sekalak. Bage pe ertoto kami kerna moderamen kami ras BPKP Klasis, Tuhan tetap si masu-masusa pe, bas pendahinna pe, gelah banci tetap ngaturken si mehuli i bas gereja kami GBKP enda i doni enda pe. Bage pe ertoto kami, o Tuhan, kerna bangsa ras negara kami. Kam Tuhan tetap si masu-masu, berekenNdu gegeh kengasupen man pemimpin kami pe. Gelah banci tetap ngaturken negara enda alu mehuli si ngena ate Tuhan saja pe. BerekenNdu hikmat ras kebijaksanaan man bana pe, pemeteh si tuhu-tuhu pe. Janah i bas paksa pandemi enda pe, Covid-19 enda pe, tetap pemimpin kami pe mereken semangat si mbaru man kerina man kami rakyatna pe. Bage pe kami kerina rakyat Indonesia enda Tuhan si masu-masusa pe. Gelah banci kami jadi warga negara si mehuli si ngena ate Tuhan saja rikutken ras pemerintahan kami enda. Bapa si di Surga, ertoto pe kami kerna kebaktian kami, tah pe PJJ PA, i bas wari-wari si enda Tuhan tetap si masu-masusa pe. Ingetken Tuhan kami gelah banci ka la kami lupa ras pe ikut bagian kami. Paksa enda pe ertoto kami kerna piga-piga ngawan perpulungen Tuhan, sakit ntah pe kota ndai kulana, i bas proses pemulihen kesehatan pe. Ertoto kami kerna keleng kami Bapa Jepri Penjaitan. Ertoto pe ka kami kerna Bolang Sandi Sitepu, kekelengen kami Sudirman Sembiring, bage pe kekelengen kami pertua emeritus kami Bolang Angel Naibaho. Kam Tuhan si masu-masu kekelengen kami enda empatna pe, i bas kinituanna pe. BerekenNdu gegeh kengasupen pe. Janah pe keluarga pe si ngadep-ngadep, si pekena-kena ia Tuhan tetap si masu-masusa mekuah atendu, o Bapa. Bujur Bapa, melala salah dosa kami pe, Kam dage si ngalamisa pe. Gelahna metunggung kami ngaloken pasu-pasu i bas kenari, janah metunggung kami igelari anakNdu. I bas adi e, o Bapa, kerina kegeluhen kami endesken kami man Tuhan saja. Sabap tek kami, labo perhatian kami jadi, perhatianNdu kap jadi. Enda me pertoton ras sapat kami, o Bapa, aloken Kam. Sada reh kami arah Yesus Kristus, Juru Selamat kami manusia, si enggo jadi kami ertoto alu pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebere amin, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda, alemi salah kami bagi ni kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibawa Kam ku bas kami persoban, tapi olangilah kami i bas idur si ilat nari. Sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian, si ndekah-ndekahna. Amin. Bujur ras mejuah-juah kebaktinta gedung.